Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga tikang newsroom and Este Summer News Service. Este News. Inian mga notisya nga nahikayan Este News, Lunes, Agosto 19. Mga laray uluhan ito naton mga sumat o sa pang diplomatic protest ang naging salawadhan Pilipinas kontra China. Samtang itong Department of Health nananawagan ang mga kag-anak na kumplituhon itong anti-polio vaccine itong ira mga kabataan. Ngan haros 37% han mga botante waray bumotos parahan party list lidahan na kalabay nga eleksyon. Barangay Development Council Functionality Assessment in ginbuhat kangina pangungunahan Department of Interior and Local Governments. Adian report ni Gila May Roncales. Gindumara yan ang adlaw Agosto 19, 2019 ang Barangay Development Council Functionality Assessment Hamarian's Hotel St. Mary's College, Borongan City. Iniin ginorganisar ng Department of Interior and Local Government hapangunguna ang Provincial Director nga Engineer Visitasyon Villarugiva kundi gintikangan hin registration ini nga buruhaton alas 8 aga. Iniin gintambungan hin mga representatives hin nga tanan nga mga municipalities itong Eastern Samar nga City Municipal Local Government Operations Officer hit DILG, City Municipal Planning Officers, Liga Presidents ng Civil Service Organization. Ginkukumponer ang Barangay Development Council hin chairperson o ganpunong barangay ng mga miyembro hinis sugad hin nga tanan nga mga sangguniang barangay members, iski chairperson, representative of district congressman, ng representatives itong NGOs at least 1/4 itong fully organized council. Katuyuan hini nga functionality assessment nga una, ig-orient ang City Municipal Assessment Teams itong professions ng DILG MC 2019-69 ng DILG MC 2019-112. Ikaduha, i-discuss ang technical guide notes ng assessment forms ngan ikatulo ang pag-formulate ng mga action plans para hipagdumara ang mga rollout activities. Ginisplika rin nga assessment and activity overview, technical guide notes, rollout strategies and action planning, pinaagihan usahan mga speaker nga Head Engineer Nida de la Cruz, Cluster Head LGO07. Ginisplikar naman ang Program Manager LGO02, Engineer Diki Amida ang Section 1, Legal Basis and DILG MC 2019-19 ngan mahiunong han assessment form ngan monitoring system. An orientation on accreditation of civil society organizations and selection of representatives to the local special bodies in ginisplikar naman ni Jervis Niel B. de la Cruz and Development Management Officer 3. Ini nga gindumara ang assessment in pagdeterminar han functionality han Barangay Development Council. Tigang didi han syudad han Borongan. Gila May Roncales, Eastern Summer News Service. Nagsalawad naman hin diplomatic protest ang Pilipinas kontra China darahan pag-agi iton ira mga barko di giyera sakop iton aton kadagatan. Ginmanduan ni Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin iton kanan DFA Office of Asia and Pacific Affairs nga amo ang magsalawadan reklamo darahin trespassing. Iniamo iton ikaduha nga diplomatic protest nga iginsalawad darahan presensya hini nga mga barko iton in check sakop iton exclusive economic zone. Ang Armed Forces of the Philippines inag-report hin 13 kahigayon kundi inagi ang mga barko di giyerahan China aton kadagatan hinwaray permiso ti kang gobyerno. Una na nga ginbatikos ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ini nga mga insidente dara kay nagsaad na daw hadto hi Ambassador Zhao Jinhua nga iya susumatan iton Chinese Navy nga maghatag hin abiso kung masulod iton ira mga barko hakadagatan hiton Pilipinas. Karya kunta ni Lorenzano nga dadon ha atensyon ni President Duterte nga dakan President Xi Jinping ini nga illegal nga paglabay iton irang mga barko hatak na nga magmeeting iton duha nga mga leader dito at China. Nagsiring hadtoy Presidential Spokesman Salvador Panelo nga plano ni Duterte nga gamito na ang 2016 ruling han korte dito sa The Hague kontra iton kanan China pag-amkon hin mga teritoryo dito hiton West Philippine Sea.
Kinahanglan nga magkaatubang hira Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin ngan iton embahador iton China ngan hiya Pilipinas kun mapakyas iton Chinese government nga batunon iton diplomatic protests nga iginsalawad hiton Pilipinas. Sumalakan Senator Coco Pimentel angay kita gumamitin mga diplomatic techniques ngan diri kinahanglan umudong tubtub nga magkamay-adahin aksyon iton China. Inan pahayag ni Pimentel kataliwan in organizational meeting han Senate Committee on Foreign Relations nga Department of Foreign Affairs. Kinahanglan daw i-pressure iton China. Damo na nga diplomatic protests ang iginsalawad han Pilipinas pero waray pa bisan usa nga baton tikang ha China. Padayon nga magpapatrolya iton militar hiton Estados Unidos didto hiton South China Sea para mapugnan iton mga plano hiton China nga i-control ang nasabi nga kadagatan. Ini ang pamahayag ni General Davis Goldfein iton kanan US Air Force Chief of Staff mentras nga ira igin pabati nga komitido hira depensahan iton Pilipinas in kaso hin mga pag-atake. Igin pahayag ang mga Amerikano nga iton anuman nga pagsupak iton international rules of order in nakakabaraka. Ira igin doon nga iton regular nga US Freedom of Navigation and Overflight Operations sa South China Sea nagtutuyo nga mapaod iton anuman nga pagproyba nga supakon iton mga balaod ngan para masiguro nga abri iton kadagatan nga dahiton international sea vessels ngan sugad man gihapon hiton mga eroplano. Didahan nakalabay nga mga tuig ginreclaim man China in mga teritoryo dito sa South China Sea nga sakop pa hiton exclusive economic zone hiton Pilipinas. Ini nga gius iton Estados Unidos in kinikita nga pahimatnon kontra ha China. Pinalpak in sobra katungahan mga bag-o nga voter registration verification machine sa Commission on Elections didahan nakalabay nga piniliay. Ini insubay han report han Philippine Center for Investigative Journalism kon PCIJ. Basehan datos nga ira nahikay didahan 27,747 nga mga VRVMs nga igin paggawas para han piniliay niyan han Mayo 18,398 o 66% anwaray hinimagamit. Ngani usang COMELEC resolution in report nga inabutin haros 100% han mga makina nga igin-deploy nga 2019 nga pilot areas dinhi Pilipinas in waray mahigamiti. Ini nga mga makina ina magamit kuntahin live fingerprint scanning technology para i-verifika in mga butante didahin usa nga presinto. Gamit kunta ini para mahibaruan iton mga illegal ngan mga flying voters. Darahini damo ito nanghihinayang han kakawang laan sa lapi nga ginasto para hini nga mga makina. Haros 1 billion pesos ang kantidad han kontrata para hini o 18% han total nga budget han COMELEC para han eleksyon. Sumalapan PCIJ, pakyas kasi ang supplier nga maihatag ang nga tanan nga ging kasarabutan. Nagkamay-adahin mga pagbabag-ula binadidahan general instructions pira kaadlaw antes an eleksyon para matahuban ang kapalpakan han supplier. Sumala hinusa nga komisyonado ha COMELEC ini nga mga pagbabaguhan instructions inusahan mga rasonhan kapalpak ngan pagmalfunction han mga makina. Nag-iba daw kasi ang instructions kontra han iginhatag nga dahan mga magturutdo didahan mga trainings nga iginhatag ha ira. 16 milyon naman o 37.37% didahan 42.7 milyon nga mga botante anwaray makabotos para hin party list didahan nakalabay nga eleksyon. Ang mga insidente hin undervoting in hinataas kumpara niyan han 2016 nga nahitala lahin 20%. Sumalahan report ang PCIJ, hataas ang mga incident in undervoting sa Zamboanga del Sur, Siquijor, Zamboanga del Norte, nga Negros Oriental. May ada pa 39 nga mga probinsya nga nagtalahin 40% nga undervoting. Base ang pag-aradman ng PCIJ, ang bago nga disenyohan balota inusahan mga rason hini. Ang mga party lists inakadtuhan luyuhan balota diri didahan prente sugad na una nga mga eleksyon. Ang bago nga disenyo in ginhimo dawhan COMELEC para makatipidhan papel. Pero para kan COMELEC spokesman James Jimenez, ang bago nga disenyohan balota indiri ila amo ang rason han undervoting para han party list. Posible daw nga damo nga mga botante inagdesider nga diri hiram mabutos o diri hiram mapili hin party list. Iton mga estudyante iton University of the Philippines sa bugos nga nasod inakatalaan mag-walkout buwas Agosto 20 para iprotesta iton military nga police intervention ha mga eskwelahan.
Diday no sa nga memorandum niyan han Agosto 14 an kanan UP Office of the Student Regent inagdeklarar hiton Martes nga system-wide day of walkout and action para mahiduso iton ira mga katungod nga dahiton academic freedom, katungod nga dahiton pagprotesta ngan pag-organisar. Igin-endorso ni UP Diliman Chancellor Michael Tan ini nga plano. Sumalahan student regent iton plano nga pagsulod ngan panginlabot iton pulis ngan militar ha mga universidad upod na iton UP in magresulta hin pagsubaybay o pagmanman ha mga estudyante, mga magturutdo ngan mga opisyal, labi na iton mga kritiko hiton gobyerno. Iton campus militarization in ikabelente daw hin martial law. Ini nga panawagan para hin system-wide walkout in alinsunod han proposal ni Senator Bato de la Rosa nga karuyag niya dugangan iton pulis nga nagbabantay ha Polytechnic University of the Philippines para mapawod iton mga komunista nga nagre-recruit hin mga estudyante. Magpapadayon iton mga sumat kataliwan hin mga pahinumdum. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News, mga notisya nga tikang ha newsroom and Easter Summer News Service. Este News. Diri naton pwede igwaray sa payan an aton kalibungan, an kalikasan, o an environment. Naabat ta kita nga tanan itong resulta. Hadton kawaray naton pagdibali an kalibungan. Iton aton kaguguban, an kakahuyan, nati kanipis. Nadadarot na. Asya ini iton rason kung kay ano, nga usala kagabi nga uuran, nagbababaha na an aton mga salog. Nabisan pa nga ni ang bunto, linalapwas. Itun waray natas kapag pinanmilay ang kakahuyan, asya ansyahan nga kausa, hini nga pagbabaha. May da naton mga kabugtuan, nga nagpapakabuhi, nabubuhi, pinaagihin pag pinanmilay, hininga kakahuyan. Pero iton nagiging resulta hini, usahay kamatayon, han aton iba nga mga kabugtuan, kung naabot na ang babaha. Kay kung ano ang aton inuutang hakalimungan, aton manta babayaran. Usahay, kinabuhi pahani iton bayan. Pamalandong iuno nga han kalibungan o ecology ni Pope Francis di dahil encyclical nga ginngaranan Laudato Si nagsiring ang krisis sa kalibungan usa nga panawagan ngadto hin pagbag-o hin kinabuhi. Ang tanan nagkikinahanglan hin ecological conversion o pagbag-ohan aton relasyon ha kalibungan diin an aton pagkilala kan Jesucristo aton igin papahayag didahan aton pagtimangno han kalibungan. Mga pulong ni Pope Francis, ikang Laudato Si, numero 217. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga sumat. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kapatuuran, ugan kaupayan ng mga katauhan. Este News,
Mga notisya nga ikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News. Kadamanan mga tripulante ng barko nga nakidnap kadagatan han Cameroon dito ini Africa niyan han nakalabay nga semana in mga Pilipino nga diri mga incheck. Niyan han nakalabay nga Biyernes usa nga opisyal dito ha Duwala nag-report nga 17 nga crew in nakidnap upod in siya mga incheck nga sakay inihin usa hinduha nga mga barko nga ginatakihin mga pirata. Pero di dahin usa nga dokumento an siyam hindi rin mga incheck kundi mga Pilipino. Darahini an International Maritime Bureau nga nakabase sa Malaysia ay nagpagawas na hinpahimat noon nga daiton nga tanan nga mga barko dito ito nasabi nga lugar nga maghirot. Labot lahan mga Pilipino, tuluhan mga ginkidnap in mga Ruso. Nakikipagsumpayan na yan itong mga otoridad din sa Pilipinas para mahibaruan itong kondisyon ngan pangilalaan hanasabi nga mga Pilipino. Ginpapahinumdum itong Department of Health, itong mga kag-anak nga siguraduhon nga kumpleto itong bakuna, itong iram mga kabataan, labi na itong polio virus. Sumala itong departamento, naninilikado nga mawara itong kanan Pilipinas polio-free status, darahan paghabubo itong oral polio vaccine coverage. Nagsiring Health Secretary Francisco Duque, itong kumpleto nga pagpabakuna, itong pinaka-epektibo nga paagi para mapugngan itong polio. Nga tanan iton bata nga nag-iedad ubos in 1 year old in kinahanglan matagan hintulo nga doses iton OPV ngan usa nga dose iton inactivated polio vaccine. Iton polio in delikado nga sakit, dara iton polio virus nga natatransmit dara iton diri tama nga sanitasyon ngan hygiene. Ang Pilipinas inadeklarar nga polio free tikang han Oktubre tuig 2000 pero yan na high risk na liwat kita hiton polio virus transmission. Nanawagan iton Israeli ambassador nga dahiton mga overseas Filipino workers nga umuli na kun magi-expire iton ira mga working visa. Sumalakan Ambassador Rafael Harpaz. Ginpapasalamatan hiton iya nasod iton mga Filipino nga nag-aataman hiton ira mga kababayan pero kinahanglan daw nga rumispeto hira hiton mga balaod hiton nasod. Niyan han nakalabay nga semana usa nga Filipino worker nga han iya anak in gindeporti ka nga Israel kataliwan hin 12 anyos nga ilegal nga pag-ukoy didto. Sumalahan embahador bisan diin nga nasod patakaran nga kun mahuhuman o ma-expire na iton visa kinahanglan na nga umuli. Hiharpaz in bisita didahan selebrasyon han birthday ni Manuel Quezon kun diin iya iginlaygay an ayuda nga iginhatag han anay presidente nga dahan mga Israeli. May ada ina 28,000 nga mga Filipino nga natrabaho como mga caregivers nga house helpers dito sa Israel. Damo ira inaatubang hin deportation dara iton palisiya iton nasod nga i-deport iton mga anak iton mga migrants nga igin anak dito. Ginbabatikos iton United Children of Israel Association ini nga palisiya. Samtang aabrihan naman daw iton Israel in mga trabaho halarangan iton turismo ngan tatagan hin prioridad hini iton mga Pilipino. Waray karawatan ni Associate Justice Marvic Leonen hiton Korte Suprema aniya automatic nomination para hiton posisyon como Chief Justice. Ini ang ginkumpirma ni Supreme Court spokesman Attorney Brian Keith Hosaka. Waray daw igayag ni Leonen ang rason handir niya pagkarawat han automatic nomination. Si Chief Justice Lucas Bersamin inakatalaan nga magretiro yan ang Oktubre 18. Hilunen in usa hiton mga senior justices iton pinakhataas nga korte. Haylarom iton balaod iton 5 nga pinaka-senior in automatiko nga nominated pero kinahanglan nira karawaton iton nominasyon antes makonsiderar nga kandidato para hiton posisyon. Ngan para ito naton mga notisya tikang halangyaw ginbabatikos iton China iton Taiwan dara iton ira offer nga political asylum nga dahiton mga taga Hong Kong nga napartisipar di dahiton mga pro-democracy rallies. Suportado iton Taiwan iton mga nagpoprotesta labi na iton mga estudyante dito sa Hong Kong. An offer ini ginhayag mismo han presidente han Taiwan yan han nakalabay nga bulan pero waray pa reports kun may ada na hiniki-narawat. Samtang mil-mil nga mga protesters ang nagmarcha na liwat kakulo pa Central Hong Kong, sumalahiton mga protesters, iragin talinguha nga maging mahimyang ang gius protesta. Iton mga mulupyo na inagaaro na nga mag-resign hi Carrie Lam, iton Chief Executive iton Hong Kong. Labot pa ini iton ira iginduduso nga democratic elections nga investigasyon nga dahan paggamit han pulisin sobra nga puwersa kontra han mga nagpoprotesta.
Mauran kakulo pero waray ini pakaulangan mga realista. May ada naman reports nga iton mga miyembro iton People's Armed Police iton China insige nga nagte-training dito ha syudad iton Shenzhen nga nakakaisahin mga espekulasyon nga posible igpapadara inihira nga do Hong Kong para mapugnan iton mga gios protesta. Naabot na yun sa 63 itong kumpirmado nga patay di dahil sa nga suicide bombing dito sa nga kasalha Kabul, Afghanistan yan han Sabaduhan gabi. Ini an usahan pinakagrabe nga pag-atake ngan upudhan mga namatay in kababayan ngan mga kabataan. Labutan mga patay 182 an nasamad. Ginkondinarhan Taliban ang pag-atake ngan mahugot nira nga gindiwara may ada nira kalabutan didhan pag-atake. Posible nga binuhatan daw inihin local affiliate iton Islamic State. An insidente inahinabo ditohan Dubai City Wedding Hall ha Western Kabul. Sumalahan mga otoridad iginsarang ang mga pabuto. An una nga pagbuto inahinabo haranihan stage kundi inakadtuin mga performers na hinabo ini pira kaadlaw katapos lahan Idil Adha ngan antes iton selebrasyon hiton ikasyen nga Independence Day hiton Afghanistan. Inan mga notisya nga nahikayan Este News amo inihiiden mao pay nga oras. Salamat sa iyong tanan. Este News, ang katatapuran ng paglikom ng mga suma. Ng oray iba nga sinasaligan, o diyan kamatuuran, ugan kaupayan ng mga katawhan. Este News, mga notisya nga dikang newsroom and Eastern Summer News Service. Este News.